Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chala mwamba TVP waye ena sabu ya TVP waye sima makwambiri olemekezeka Vice President Tawino Mundilole maulemu ndatutse tsopano amfumu athu 1-2 ndiadzutsa mfumu athu Senior Chief Chikoja. Senior Chief Chikoja afike tsopano bwana kuti akulandireni komanso atimasule pamalo ano. Zikomo kwambiri. 1-2 Ulemu kwa Vice President Honorable Mwanamveka. Ulemu kwa amene amaendesa zotamangazi Mchacha. Ulemu kwa mashado onse amene ba 16 pano mukhala muli mboma. Ulemu malingana ndi nthawi kwa mafumu onse, magrupu onse, achipani onse, azimayi ndi azibambo. Anyamata soti saiwala anyamata ndatsikana amene muthamanga patali ndi pafupi eti. Vice President ngakhale mwafika mochedwa, ife tili ndi njala kwambiri. Mosakutayisani nthawi tikanakonda msonkhano watu kuno ku constituency ya Masanjala okhazikika. Takulandirani ndithu kuno kwa Masanjala constituency. Mukhalewo masuka ndithu zimene mwatitengera tiyankhuleni ndithu mosakutayisani nthawi. Ndikufunireni zabwino zonse, chiseko kuno ndi chosekuka. DPP woye! Chala mwamba? Chala mwamba? Salona makarabane. Olemekezeka Vice President choyamba tikulandireni kuno kwanu kwa Masanjala tukulula malaye. Tilandireso Regional Governor Mchacha tukulula malaye. Komanso tibeleka ulemu waukulu kwa Senior Chief amene anali pano komanso mafumu onse landirani ulemu wanu. Chala mwamba para District Governor pano mulandire ulemu wanu, para Shadow MP athu Bambo Fletcher. Chala mwamba ja Fletcher. Komanso tili ndi Bambo Mainja MP athu akunyungwi. Chala mwamba. Tili ndi akuluakulu region amayi a region alipo pano kulandira ulemu wanu. Komanso nisaiwale tili ndi MP athu Bambo Malowa alipo pano. Chala mwamba cha Malowa. Tiliso nda district constituency komanso amolalo athu. Chala mwamba. Bana ena akuluakulu amene ali pano ndikhala ndikwatchula posachedwa koma mosataya nthawi bana ndikupempha District Governor angokupatsani moni bana ndikulandira mafumu ndi anthu onse amene ali pano a District Governor.
Chala mwamba amena dada sakweza chala ndi mfiti amena sakukanisa chala cha chambala cha Chakwera bibi waye pesa waye Vice President waye gavana wa chikundi cha usi waye Director Mayi Region waye Matwali hapa waye aini ya chipani waye ule mwanu Vice President wa chigawo cha kuno cha kumwera amene mbulibwa na Mchacha Jose ule mwanu original governor Mchacha chikundi cha usi ulemu mafumu atuonse amene mwabwera kupepeseni kuti kwenda kachokera kutali zakukomerani kudikirira kuti mumve mfundo za chibaya. Ineyo sonkhana usiwanga ndi mwala ndi Vice President limodzi ndi original governor kubwera kwawo sanabwere ngati lero sonkhano koma tiyapempha kuti apange siku loti abwere kuno si choncho tisakhale nawo chichere tili kuti kuno bweti koma ndisangotenga matowu kutafuna kukangomeza ndisanadyeti kubwera kwanu konse sikwabwera chifanya kubwera bila tima ndi Chakwera ena sagomera sonjezani kumbuyo kwa Chakwera ibibi woye Chakwera maneno kulikingaji ya pasiku katatu eti amene amadi ya pasiku katatu si mungu odwala amene mama wa masana mazula sikujera mangwala akakatiuza kauditi zaji ya pasiku katatu tikudya Chakwera maneno kuti siku nofuna atese njala si doncho njala imene atese ndi kuti no nambala wani akabweresa njala ndechi tukuponya Chakwera chitino nambala 2 Chakwera abweresa chikangawa nambala 2 ziko lino Chakwera akungopanga ndu GPP kusanya na uda kuziwa kuti ziko la Pacific 16 Chakwera kupita kumanda kagone akisiwa zikoli asatipera antuwa GPP waye inayo ndisategaga ndiwa makola ngali pompano ndiyapase kuti kwinako akupase nisomoni zikomo Tukuluza gafanatu Sima kwambiri bana tsopano nthawi ino ndimafuna ndapemphe bambo Malowa kuti akulandireni pa malo ano komanso alandire mafumu athu ndi anthu onse amene ali pano tukulula mayi za bambo Malowa Chala mwamba TVP oye! TVP oye! TVP oye! Ule mwanu wa Vice President ule mwanu wa regional governor kufika kuno ule mwanu timu yonse ya region musogezeredwa wa Ndi Mayi region musogezeredwa Director Mayi ule mwanu azingono wanga kunoko kuyambira Fletcher komanso Mwaindalama ulemu magrupu onse amene mwafika apa ndi mafumu onse takunyadirani kwambiri tikutongozeni chifukwa chafika kuno TVP oye! Bwana Vice President chifukwa cha nthawi chindalankhula kwambiri bwana athu afika kalekale afika kalekale akhala pana mafuna kone chifukwa kuzota kakona ninu kutenga kopita kwa profesa wafika TVP oye! Anthu abwana saa kumvesa kuti chifukwa Chakwera afuna kuimaso TVP oye! Chakwera watizuza kwambiri anthu azuzika kwambiri imene amayembekeza Chakwera amembekeza anthu ati Chakwera saimaso ndi anthu akufunsa kuti afuna tife TVP oye! Bwana tikamati njala kuno kuli njala nthawi zonse nthawi ngati ino chimanga chimakhala 20,000 koma pano pazafika kale TVP oye!
wali panowa akufuna kuti mukawuzire kwa president Profesa atapita kutalika kuti anthu andiokonzeka kuika profesa pa mpando. Kuyambira pa 17 September anthu akule chimanga chochipa. Timanena kuti dziko kuyendesa siza mwana iye. Kuyambirira paja munthu amati akalandira 30,000 pa mwezi amakagula chimanga 7,000. Koma akadali pano pa munthu kulandira 90,000 tumulafe 150,000. Imenezi bwana anthu akudandaula kwambiri. Ndikubwera kwanu anthu osakala kwambiri kuti zimene munthu mwauze kuno kaza president kuti mafuna pena wate. Ndipo amene wabwera kudasima akuti ndipine ya vice president nyimbo zililede atiche nyimbo ziliko masintha aliko atiche ikati nyimbo akavine kumasintha kumasanjala matiyanjira yati khala masuka oina mtimene mai bana kuti akupempheni muyankhule ndi anthu ochuluka komanso mafumu athu amene ali pano. Koma ndisanatero bana ndiotcha bwangete ngati sindikambako pang'ono nkhani za amayi. Azimayi mulipo? Zimayi wina aliyense akwese chala mwamba vipi ya mwenye mulipo azimayi? Bana amayi anu akuno kumasanjala ti amenewo ali panowa. Azimayi mwaja lero? Yani ziyenda vice president azifa mina majazu. Panopa mukapita kunyumba ufa uliko? Bana mabora lero azimayi awa abwera pasokano uno kungolimba mtima. Akanakhala kuti TPP samayikonda amayi awa ndi amene asunga chipani 6 years yonse imene takhala kunja kwa chipani ya Chakwera. Achakwera abweretsa umphawi wosaneneka kwa azimayi. Chala mwamba azimayi. Azimayi mukwaona panowa bwana ambiriwa kuchipani kwathuku sanadyerere. Azimayi mukwaonawa akufuna akavala salu ya chipani bwana. Bwana vice president, uniform ya chipani ndiyo yomwe imaonetsa kuchena kwa munthu wa chipanicho. Timunama bana amayiwa azunzika kwambiri. Azimayi mulipo? Bwana sopo amene apita anatisiyira ali pa 50 kwacha lero ali pa 1,000 kwacha. Salu chitenje chimene chitakula nkumavala nkumadzilemekeza apita anatisiyira chili pa 1,800 lero chili 10,000 kwacha. Bwana tikuzunzika kwambiri. Azimayi hello timalize lero masamba lero azimayi kasamba bwana kusamba ndisopo simati kusamba ndisha bwana mama mukundionera pano mutiye kuti ndasamba ndisopo ndenda poda ndiye nkuvala sala ya chipani ndiye nkumaoneka kuti munthuyo bwana azimayiwa olosopo oti ndisambire akusowa. Ndikunama amayi chifukwa ino azibambo mumatha kutuluka nyumba kungosunkusula kumaso kusamba kwatani koma ife azimayi timayeneka tisambe. Azimayi musiti azimayi mulipo? Ife azimayi timayeneka tisambe tisambeso sichasini.
sopo. Achakwera alanda sopo, alanda chani? Bwana mungati bempele kwa pita. Abwelele, pa 16 September, ife amayi akuno kuplantaya, amayi akuno kumwela kuchiladzulu, tabangana, tinabangana veti. Kuti bwana ife pa 15 September, sitidzakona manyumba mwatu, tidzakagona masenta mama watu kanchoka. Watibeletsera umphawi. Bwana Ndi Mayi wanje apepe tsopano alicholo gavana akulanjireni pamalo ano komanso akudzutseni kuti muyankhule. Bwana kubwera alicholo gavana kuti akudzutseni bwana ulemu wanu bwana. DJ Ghana Vice President ngamba uno uli live amene muli phone mutakusekula pa Facebook kana mutakumaonera zimene tikuchita panozi. Komanso ngakhale a President Professor Peter Mutharika ku Page House akuonera. Ndikufuna pali nupo mukomeza zajelo mungoyo chifukwa akuona ali basi. Akuona basi. Akuona basi. Apita oye! Apita oye! Asa! Dibibi oye! Ama mkonda apita paloni ndani. Pita! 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 Apita oye! Bwana Vice President yule mwana wakulu kwambiri kumazulo uno. Mabela kuno kwanu kuchiratsu ndi anyamatano awiri amene ali pano. Ndili chikhulupiriro kuti ku parliament kuyambira pa 20 September pano pa 16 September mukakhala ndi anyamatano amenewa. Mafumu athu ulemu wanu awi John ayipirazana malea hapo situation ya district ulemu wanu. Mafumu tutoze ni kwambiri kuti mabwera kusalemekeza mambo uno. Tikuti zikomo kwambiri mwatemekeza tikuti zikomo. Ufumu ndi anthu. Ngati anthu akuvutika mbuzi ndekuti ufumu wonso palibe boya. Ufumu ndi anthu. Ngati mbuzi mutakuvutika ndekuti wempiro palibe ponso ya. Mwaona mene etaendera kuyambira mu 2019 kusafika lero kuti amalawi azunzika kwambiri. Ndipo ngati kuli president amene wazunza anthu ache ndi Chakwera. Amene wazunza anthu kumakagula katundu modula kwambiri. Timayamika zana lapitali wiki yatayi inu mafumu athu nonse muli pano munali kusanjika kukatenga ma 50,000 kwacha ndi mbale ya mpunga. Titokoze kuti munayendako bwino. 50,000 anakupasani ngati kukusazikani kuti zikomo ndakhala nanu ndakuzunzani. Ngati 50,000 yomaliza muzi muno muli mavuto ochuluka kwambiri. Akanakhala mtsogoleri wabwino akanatenga ndalama zimene zija kukagula mankhwala kuchipatala. Akanatenga ndalama zimene zija kukasisa mtengo wa chimanga kuti chimanga chichipe. Akanakasisa mtengo wa shuga kuti shuga achipe. Akanakasisa mtengo wa mafuta kuti mafuta afike mtengo. Koma m'malo mwake waitana kuno kumwera maphunzitsi mafumu
Yena onse achipani cha Mayi Congress Party makalandira ma 50,000 kwacha. Koma atu anthu azunzika. Mafumu atu azunzika. Akale mwenda mmuzimu. Mwina ndi kumango apasa pakhomo zikalakhala bwino. Mafumu ena ali pano wandoti akuta 3 years ngakhale malipiro yawo 10,000 ama apasaja. Sakulandira sikulandira komwe iyayi. Mafumu atu salipidwa kwambiri. Sali papelo sakulandira. Lero atenga mafumu ndikapasa ma 5,000 kwacha ndikamaleka mpungako. Pamene ziko likuzunzika. Ndiye mashiwa ninanoka ili mafumu. Ndikuthokozeni kuti ambiri kuliko kuja matimu ya mafoni. Kuti kunotabula kuzako tenga drama za tuzi. Kwa mtu ife shinikotera so. Ndikuthokoza kwa ambiri mafumu na matimu ya mafoni. Mafoni kuti chikomo. Kuti maganizo amenewa alipo. Chukwa Amalawi akuzunzika katundu wakwera mitengo kwa mbili. Chitukuko chimene achita Chakwera ndikumanga anthu basi. Ndikumanga wanthu basi tosefe tagonako. Vipi yali apo wagonako kudende. Osati kuti munthu wakakwaiya. Kwa zifukwa za ndale. Kumene kodeti bati kulepherako ndiye kumene koko. Chipadu munthu pa nyumba. Mnaweza mzanzibambo akukokera kumenya nzimani. Mushakuti nzibambo yolephera. Nzibambo wanzeru samenya mkazi aje ali. Amango muyeruza. Zabanga Chakwera ndikulephera. Koma mayankho alipo. Fama yankho ali ndi Profesa akapita kutalika. Maziko linakuti liende bwino. Ziko linakuti mutoke mmavuto. Anataka kuchose ndi Profesa akapita kutalika. Nisokoliwoneka. Sokoliomba mavuto wanthu. Amene alibe ambition yofuna china chili chonse ayi. Kulangofuna kukwasitha Malawi ndikuwayika pamalo poyenerera. Pasifili pano kukacha. Ilo mafumu uzani anthu anu mmuzimu khomo ndi khomo. Legezani kwaye aliyesera analembesa. Ukapotera Profesa akapita kutalika. Ndiye pi wake ndi kasala wake. Ndibidi waye. Apita waye. Sili kufuna kutengani nthawi. Chifukwa nyamata wanu wakuno kuchilazulu. Amene wakhalapo Minister of Finance. Amene ngati zinthu zimasintha Malawi muno. Amene amathamanga. Ndi nyamata ameneyo. Walemekezeka Mwanamveka. Agwira ntchito yoyenderera kuno Malawi. Amene ayendesa nawo ikonomi ya dziko. Ndi apase kuti akulampheni. Ziko kwambiri kwa Vice President. Ziko. Ndibidi oye. Unakoma sanjare. Kujilazu we. Kwa VP. Avizio magonda. Wina aliyeze. Amina kwa konda. Ata Jose. Sina rodi ya wewe. Sina rodi ya Ata Jose. Jamamba. Jinji. Ena dumwa kuye. Kafikari kwa Masanjare kwa John Chirembwe amena na menyea ufuru ndizi kwanje zali kuti koma ndikukadu waso mutu wali ndikusone joamba mndilole nipeleke ulemu kwa alivyo gavana nipeleke kwa Maria Mainja director wa Mayi
Manjama wa inu mai wa maye. Akukwana lwe. Akukwana lwe. Maso director wa Nyamata bizaka uwe mwanu. Maso nipeleke uwemu kwa amina kuimbira mfumu atu Asandra mule mwanu. Nimuzi waso pali mafumu gomepa kujokera kwa sino chief Kadewere ule mwanu. Maso magrupu nose village headman nose ule mwanu. Maso pano pali makansala pano sina ajure makansala bwe pali makansala alimu Anyamara bene wae konje kuko mango saka ile mada huko nafuna nyamara kwa kabazi ndio mungu bele kama Kibibi waye Vice President yatu waye ana ji waye Ndi Mayi kuno waye Ashado MP wose waye Ashado Kansala Nzanga waye Agrupu atu mafumu atu waye Ifedose waye Salamamba huko Kwani ni mkusanga ndizo kule Wale wanaikala mamba yusimu mpesa Salamamba Ata Jose oye APM oye Chikuni Nchabusi oye Mai watu Mainja oye Mafumu atuko oye Jose oye Ile ndi mbale wanu mwana wanu kumombezi wodi Ayami Emmanuel Chaponda Osaka Miste Kibibi woye ine mwana wanu Jefferson Maorera kunoku Mwanje wadi Kibibi woye Kibibi woye Amene wakuya Ndi Chakwera Amene wakuya Ndi Chakwera Chamamba Ugari wakuya Ndi Chakwera kuno Amene kukulika ninjala kuno Oda kusonga kale federeza kuno Chamamba Chidi Ndiye tose takuya nawe Tufuna ajoke pa 6 September Chakwera ajoke Ndiye nikati Chakwera sowe Chakwera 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 ngo sowe Tuwa watizuza Kisanda kujazo tavutika ife Anda kujazo tavutika nijara ife Anatinamiza kuitinia katatu Kutia katatu ife Kutia katatu Anatinamiza kuti anasuku sanga choke kufanya school fees hadiweza kutoka school wele unaboza mena matoka professor hata bila mtalika school fees community test secondary school 95,000 panobandi 80,000 anga 10 ndani kaimene professor hata bila kuteka matoka pampando mafuta upigira anani 1,800 2 liters panopandi 18,000 anga 10 ndani sopo wada huyu sopo wada huyu anani bani utemene kingine bacha panopandi 1,000 watizu za siye zikode komaso mchere wenu ukuta kusowa takuiza naye maafusa nzatu akabaza mafuta agali moto petro anali 600 kwachi panopandi 2,734 angatenidani ali angateni fetereza mene profesa hata bila mtalika
ali mboma ngali 18,000 kwacha panopa ni 140 ife ningate ikuti ningate sitingate Chakwera tani achoke kupandi wabonza wana miza Malawi ya kutuza kuli panopa akuli tipase so 5 years ina kodi mtu akalepera standard 8 ama bila form 1 ya nikuze na habari yako Chakwera watina miza ife Malawi amati federeza aka 4,495 mkantu zatega watina mize ndiye inwandu waku Chirazulu inwandu waku Masanjala mkamukoterezo Chakwera simkamukotere ndiye abalanga vimio kunena tuli abalanga kuno ku Chirazulu ineswako kuno kodi kwa swa changa si yogodi komazo ni vice president ikuti joyamba timusanke Professor Arthur Peter Mutharika ngati president watu tikuzala choka hapo tisanke pangolini watu tukasanka MP watu wanyunyu ndikuiza naye onyezi ni niwe amiga hali ya Tony Fletcher ndikuiza naye kutoka hapo sasa kama kasa watu wawili aja ama olera wina ndani bati haya mie wakuchisombezi zikateo nde utasanga suti jekete la blue di Professor Arthur Peter Mutharika sijonjo trouser la blue ndi Tony Fletcher yetima kandi sabato zimiri za buluso ndiye zatu maolera komaso ndani uyu haya misijonjo kateo nde utapanga suti tabuliza naye yekuti Professor Arthur Peter Mutharika alidia anaje background amena pia na uchito tisasange zina zija manibe kodi zina la independent maliziwa akati independent ndio ulia kale nememba kula kunali zamu chirezi amali chenda joka mayiro toenda joka ngeki ko dingabere komaso abaleka twandi kufuseni kuno ku Masanjala kodi mukuziwa kuti temu yapitai ma MP IDBB nali kwa wiroka ona bo malowa yapo ndi ada Joseph sio kodi bali kuna makapenda na zona res Chirazulu East nasanga wa independent, Chirazulu North wa independent, Chirazulu West wa independent. Wapendwa waja? Ndi wapendwa yani? Ngefu na mbeleze so? Tukile hai? Kani panopa ndi pangolini watu atone gani. Atone Fletcher. Tukile hai? Mukatejo njonde kuti ku parliament kuja. Mani vai? Tikani wakala Dawidi.
Muziwese kuti mulanyamata background wetu kupaya ndi mmamba nonse ngati pali MP osaopa osatopa maniwe komanso amene amamenyera nkhondo a Malawi ndi asamezi awala Suleman. Jala mwamba. Ai, daini kan jala mwamba. Dilibi waye. Profesa Babida Mchaika waye. Nose waye. Wemwanu bwana vipi? Mosa gaya nzawi. Nose mafumu. Akula jipani. Komaso mawerazi. Nose mlanjeo wemwanu. Mwawaine ndojepa. Kala dindiriko ndeka ubayami. Mwamba vipi? Pano wapezeka nzanga edi? Tisika amnalula ajika ngawaja kumene kwetu? Tilibi weye? Unoko ndiye kujipinda kwatu. Tukumbana? Ngati tukumanena kuti DBB kubwelera somboma. Ataja kubwelera somboma. Tukumanena mawu amene aja modalira inuyo akakunoko. DBB weye? Mafumu atu inu ndi mboni tazunzika nthawi yayitali. Federeza akatagawe matumba 5 yokha kwa mfumu. Muzi wonse matumba 5 mugawa bwa drama akasiya kubuchale. Boma la Nzeru limeneyo? Boma lokupha, boma la Nkhanza, boma lokuda, boma losasamba. Timvanye azungu anatithawa kuti abwererenso atithandize atipatse madolazi. Bwana wake ndi ayaba. Vice President yakhala nduna ya finance kwaja osagolo tsiku limodzi. Shuga sanafike 4,000 tsiku limodzi. Pano shuga tukula 6,000 kanga tilukita order kwa mele. Boma lopanda nzeru. Achakwera natengera boma linjiru. Achimimba ange akama jacket angotibelabela ndrama zatu. Ayilongisa Malawi kukhala akapolo. Kumakadimika panzere. Wachosa mafumu atulemu. Kadimika panzere. Kumakasa ma 50,000. Leo Julai tukula chimanga 65,000. Tumafika December likwanisa kula chimanga. Tisamale mwayi umene ukwera pa 16 September suzabweraso. Suzabweraso abale yanga. Amelanga tuombole. Amelanga chose mavuto awa. Ni Profesa Alpha Peter Mchacha. Basi. Mwanani? Akuyakale na mnaose ziko mwambini. Diwoye. Mwaunate. Yebu kuna mulidipa ngolini. Kwanda yeso kulijani. Ndiye ni waku masanjara mazo wa kusanka. Maniwe. Mazo wa kusanka. Katije taima nikaikwa nimalize. Kanzanga ino waku chirazulo. Abale yanga. Ababo wanga waku chirazulo. Amayanga waku chirazulo. Achemali yanga waku chirazulo. Komaso chemali yanga kuchirazulo. Ikukupe pani. Dapata. Tikagoponya pa 16 September. Ndiye kulika pakaso mavuto wagaoneni. Isamba kuchirazulo. Kati tinamenyera mkondo. Ufumu ndikuno kuchirazulo. Pamakomero pomwe papa. Famu yake ni pafumu pomwe papa. Sicho ndokode. Ndiye tipigede kuvutika. Tipigede kuvutika.
Yeni kupempeni pa 16 Septemba Tende asanke Profesa Arthur Peter Mutalinga. Ukatero choyamba ndiye kuli chakulia jadani Kisanga ifo zambe kukula ifeteleza komaso chakudia pa 16 Septemba kumwepo. Sitifu na kuima za kuchazo mzase ninjara ayi Mani badwe Sina maadi magiatu ose Akuno kwa masanjara Mani ve Kwa kadewe Patumbwe Papiaemu Kakale ukafika uko mpaka kujenu Kumanje Kakale kumenda tokera Kumbrumbus Pena pali pose kuno ukiazulu Kwali koswe Wakali tima kafika tokoti Tukuiza ne Komaso tukufuna Kuyambira pa 16 Septemba Amayi mupindule Kongoli ya nifi mkwizi wa inu Hakupindua ni ndani Abali ya Chakwera Koni ngongoli jendi yati bale Siyazi kolonse Isongo yatu Kumatu Chakwera hako gawi ya bali yako Zuozolo mweli Zuozolo kuna leole Amakumana ulilongwe Mbali ku Riverside Hotel Mundive Ngatakumva amve Ikuli mizulotu zuo Amakumana amampasa wina liyesi 120,000 Mwanimbe Akuda kukula makoti Kumaso kumeneko Mwanimbe Kumeneko so kunala chipani Hati kukulisa chipani Pa Riverside Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.